our soul. Bless our home, bless our land, make your peace stand forever. Papa, show us your holy way, be our strength for every day. Bwana tuongoze leo, Bwana tuongoze leo. Tujaze tumaini, tufanye wapya mioyo yetu. Bariki nyumba zetu, bariki nchi yetu, amani yako itawale daima. Baba, tuongoze katika njia zako, uwe nguvu zetu kila siku. Ruhanga wa iguru orunsi orurupia, tukuikiriza n'emitima ejo kwebaza, tukwebaza omigarukire gw'ogutawaho, nobekiesa obutuyimusa buli rundi. Tusukuleko ebibi byaitu byona, ebitumanyire nebitumatamanyire. Tukwatire omukono nga tutandika, otubikire mukisa kyawe. Lord, lead our day, put hope for our heart, make our mind fresh, renew our soul. Bless our home, bless our land, make your peace stand forever. Papa, show us your holy way, be our strength for every day. Ai Mukama, Bwana tuongoze leo, Bwana tuongoze leo. Tujaze tumaini, tufanye wapya mioyo yetu. Bariki nyumba zetu, bariki nchi yetu, amani yako itawale daima. Baba, tuongoze katika njia zako, uwe nguvu zetu kila siku. Tusabira abari munkomera bafune omusana, abalwadde obuheru obubatukire, abafu obahe emirembe eri obutagendeka, obatwale mu bakabaka bw'obutukuvu, omulimu gwaitu oguwangaze leero, ebiroto emirimu n'obusuubuzi, abaana baitu n'ennyumba zaitu zonna, aboluganda abeka obahe obukuumi. Lord, lead our day, put hope for our heart, make our mind fresh, renew our soul. Bless our home, bless our land, make your peace stand forever. Papa, show us your holy way, be our strength for every day. Ai Mukama, Bwana tuongoze leo, Bwana tuongoze leo. Tujaze tumaini, tufanye wapya mioyo yetu. Bariki nyumba zetu, bariki nchi yetu, amani yako itawale daima. Baba, tuongoze katika njia zako, uwe nguvu zetu kila siku. Siyafe tambule mu mirembe, abakuru bafe bakulembeze n'amazima, hekima yawe bakendeze mu nzira, obwenkanya bwawe bubarange. Tuyunge emitima osane ensi yaffe, otukize n'obegombeko bwawe. Lord, lead our day, put hope for our heart, make our mind fresh, renew our soul. Bless our home, bless our land, make your peace stand forever. Papa, show us your holy way, be our strength for every day. Bwana tuongoze leo, Bwana tuongoze leo. Tujaze tumaini, tufanye wapya mioyo yetu. Bariki nyumba zetu, bariki nchi yetu, amani yako itawale daima. Baba, tuongoze katika njia zako, uwe nguvu zetu kila siku.
wapya mioyo